namubwiye ko yagwaye inshuro zingayi icyumweru by'umweru bibiri arasubira aragaruka kandi uwo munsi namuhamagaye ari munsi y'inka ariko arakama bamufatiye telefone ku gutwi ndamubwiye ngo takibazo uwo munsi papa yaranezerewe wanasifiwe naje nizeye yuko papa nzo mu bantu ba mbere nohereje ifoto y'umwana wanje ni papa nta wundi niwe nayohereje ariko iyo urupfu iyo basi umuntu aje gutegeka nk'urupfu yari kurubwiye basi rukazomwica basi yabonye n'umwana nta kindi kintu igihe nari ntarashaka navuga ngo ati Imana nta kindi kintu nagiye muri je navuga ati Imana uzomfashe nzubake mzare papa hari na mama nta kindi kintu ariko ndashima Imana papa yaranyubaki yangiriye neza pe papa waje aramanuka zino zirazigoye akaza akatwubakira yeme taco atakoze wabandi ariko ndashima Imana kandi ndanamushimira yansigaye abavyeyi shemeke ahubwo ushaka woza nawe tugashima Imana turi kumwe pasiteri ntawe uhari pasiteri niwe papa kambasabe bose bazi Kamie nawe natambuke Bwana sifiwe amena twikirizanye twese tumenye ko turi kumwe amena haleluya tunejejwe no gushima Imana Bwana sifiwe turashima Imana ubwo mutubona dufite amashimwe menshi amashimwe ntabwo ari y'uno munsi gusa ahubwo nuko tuyahorana Bwana sifiwe turashima Imana yatubyukijeho twese abangana bacya Imana yabikoze ishimwe cyane Bwana sifiwe haleluya kuryama ni kimwe kubyuka nabyo ni ikindi no kuza guterana nabyo ni ikindi turashima Imana yatubashije muri kino gitondo abangana bacyo tugaterana Imana ishimwe turasoma muri Zaburi y'ijana na gatatu niho amashimwe yacu abikiye ijana na gatatu haravuga ngo mutima wanje himbaza Uwiteka mutima wanje himbaza Uwiteka mwabindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera mutima wanje himbaza Uwiteka cyuwibagirwe ibyiza yakugiriye byose amen Bwana sifiwe Mumve hano abantu bavuga ngo mutima wanje himbaza Uwiteka Bwana sifiwe mwabindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera amen nukuri turashima Imana kubona tumeze gutya Bwana sifiwe haleluya kintu ca mbere ndashima Imana yampaye umwana Bwana sifiwe Imana yampaye umwana mu gihe gikwiriye Bwana sifiwe kuri jewe kuva mbayeho kuva navuka nta rindi shimwe Bwana sifiwe hora shima ariko nta rindi shimwe nabonye ryagize imbaraga Bwana sifiwe nzashima timuge ngo sinzashima ariko amashimwe ararutana neza mbona nk'amashimwe ari nk'ama escalier umuntu azagenda yirura escalier ku yindi escalier ku yindi je rero niko mfata amashimwe y'Imana Bwana sifiwe ubwo mperuka gushima nashimye Imana yuko Imana yatwubakiye ubwo ari buheruka kandi nashimye Imana yuko Imana yafashe nkarangiza amashuri Bwana sifiwe ariko ndashima Imana ko yampaye umwana bavandi umwana ni mwiza umwana ayo wewe sinzi kabisa hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo amen nubwo ntazi kuririmba aravuga ngo zana impano naje zaniyaje twubaka ubwami bw'Imana nuko amen
buri wese azaza mu nzu agashika akamwita izina, akamwita Muhoza, akamwita Ndabarishe, undi akamwita Musekera, undi akamwita Imba y'imico myiza. Baje guhuriza bose bagabaza ku izina rya Manowa. Bwana sifiwe. Ndashima Imana yampaye data, ni ukuri kw'Imana. Nza mubona nkabona gusa ari papa Manowa, nta wundi, kandi yamumpaye igihe gikwiriye. Ico papa aja gupfa yapfuye azi ko umugore wanje afite inda. Naramubwiye nari ndi kubona Misago nguyu, twari turi kuri yuko papa yageza agomba gukurikirana amakuru yacu buri munsi. Atese mumeze muti, mubwiye ko umugore yagwaye. Bwana sifiwe. Namubwiye ko yagwaye incuro zingayi, icyumweru by'umweru bibiri, arasubira aragaruka, kandi uwo munsi namuhamagaye ari munsi y'inka ariko arakama, bamufatiye telefone ku gutwi. Ndamubwiye ngo takibazo. Uwo munsi papa yaranezerewe. Bwana sifiwe. Naje nari nizeye yuko papa mu bantu ba mbere nohereje ifoto y'umwana wanje ni papa, nta wundi, niwe nayohereje. Ariko iyo urupfu, iyo basi umuntu aja gutegeka nk'urupfu, yari kurubwiye basi rukazomwica, basi yabonye n'umwana, nta kindi kintu. Igihe nari ntarashaka navuga ngo ati Imana, nta kindi kintu nagiye muri je, navuga ati Imana uzomfashe nzubake mzare papa hari na mama, nta kindi kintu. Ariko ndashima Imana, papa yaranyubaki, yangiriye neza pe. Papa waje aramanuka zino nzira zigoye, akaza akatwubakira, yeme ntaco atakoze w'abandi. Ariko ndashima Imana kandi ndanamushimira, yansigiye abavyeyi. Shemeke hago ushaka hoza nawe tugashima Imana turi kumwe. Pasteur ntawe uhari, pasteur niwe papa kubabizi. Pasteur yandeze nkiri umwana nkiciga ishuri, yaje kuba imwacu pasteur. Yari yiga ishuri, araza abamwaca arapanga, azambwira ibintu bimwe je sinza mbimenya pe. Ariko pasteur yarandeze nkiri umwana, mumbona gutya, mumbona ngenda, mumbona nambara, mumbona njya, mumbona mbaho muri kino gisagara, ni pasteur. Abagabo bagira imirimo itandukanye, ntabwo wenda binteye isoni kubivuga. Abantu bagira imibereho yayo yo kubaho. Pasteur azambwira amateka iwe na papa, nubwo ngiye kuja muri byinshi muranihangana, naje sinje nibindimo. Pasteur azageza kumbwira byinshi, akambwira byinshi, ariko ndamushimiye aho ari. Imana ikomeze mugire neza, kandi papa yansigiye ababyeyi beza, ni ukuri kw'Imana muri igisagara. Shemeki yaje abana na madame hara ku bitaro, yasohotse amateraniro anaraza. Ewe Shemeki ndabashimiye, ntaco nobona nobaha, nobabwiye ngo mbahaye inka mbambeshe, ariko kubganje ndabihaye n'umuryango wanje wose. Bwana sifiwe. Ni ukuri tukiri kumwe, sokomeza dufatikanye muri byose. Ndashima Imana ni ukuri yampaye umwana, ni ukuri. Nza mureba nkumva nduzuye, kumva sinzi. Imana izokomeza duhereze n'abandi. Ni ukuri ko Imana ibyo Imana yakoze ni byinshi. Ndibuka afite inda, twanyuze mu bihe bikomeye, hari ababizi n'abatabizi. Akenshi twarara twicaye, ariko ndashima Imana. Ndibuka igihe atarabyara naricuye, nicara ku gitanda, hanzamo ituro. Yari atarabyara, hanzamo ituro. Nimba ari ijwi ryavuze sinzi, numva nk'ijwi rirambwiye ngo umugore wa nabyara, nuko yambwiye ituro nyine mpambona ridafasha, ariko hari irindi. Yagiye kumbwira, arambwira ngo nzotanga ubupfuko 5 bw'isima bwo kubaka ikanisa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndagenda gusa mvuga ngo Mana uzompera izirindi shimwe. Bwana sifiwe. Kubera umunezero, kubera imirimo nabona Imana yankoreye. Bwana sifiwe. Ndaza nari nicaye hariya kuri ntebe yanje, za nicaraho hariya. Revera yari ahangaha. Bwana sifiwe. Nibuje bari bavuyiriya mu Rutana, aravuga ngo muri la kanisa baravuye gushinga. Yaravuze ngo yemwe mwabantu bari ku ntebe zimwe z'indaraza. Reve iryo shimwe igihe Imana izoritangira nico gere izoshika.
numvise ijambo rinza ngo iravuga ngo nzotanga umuriyoni yo kugura intebe muri akanisa yagiriye. Rero kuri ibyo byose ndashima Imana kandi ndashimira abantu bana b'abakobwa turi kumwe. Uriya niwe muherezi mwacu, uyu ni murumuna wa madame. Nukuri ndabashimiye kuri kimwe mu bintu byose bagenda badukorera. Imana ibahereza imigisha. Ndashimira abantu badusengeye, ndashimira abantu batuwaye hafi. Neneje umwaka nkoze ubukwe, wanasifiwe. Ndashima Imana kuri yampaye umwana. Imana ishimwe. Imana ibaha umugisha. Reka uzugira ngo bahubakiye groupe ntawuzumenya. Icyambere ndashima Imana yatubyukijamo, Imana nishimye. Icya kabiri turashima Imana ko twasenze, twari tumaze iminsi cyane nari kumbuye gusenga. Nawe uko murabona ibyatuzanye abibona nyine uko ntarasobanukirwa. Ndashima Imana ko nabyaye, byara umwana w'umuhungu, n'iwacu ntana abahungu benshi tugira. Imana ishimwe. Icya kabiri ndashima Imana ko yampaye umwana mwiza pe, umutangira igihe nari mu bitaro barambwiye abaganga ati wowe tubaze umwana nyuma y'isaha. Nagiye kubyarangira ubwoba, ariko ndavuga ati nkaza nihumuriza njyenyine, ndavuga ati uko biri kose ndabyara kandi nanabyaye n'igihe cyiza ari niyinga, sinoreka kubyara neza. Ndashima Imana yahaye ababyeyi bose bari muno babyaye neza. Imana nishimwe. Simvuga menshi ayandi bayarangije. Nuko ndabona harimo n'icyuya cyinshi cyane. Umwana ntazakura icyuya cyabaye cyinshi, nanjye nzagura vandarateri. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ahimbazwe. Mbabaza amashimwe yose yayamaze kandi bakibyara twarashimye, ariko ntitworeka kuvuga twahagurutse dushimiye Imana yuko Imana yabahaye umwana. Twarishimye agifite inda nkuko bamaze kubivuga, yaragwaye cyane, yaragwaye arababara ngira ubwoba bwinshi, yagaza mpamagara yagwaye nkagenda, ariko Imana iradufasha arakira. Bampamagaye ndaha mu ishengero yuko yagiye ku bitaro, ndahamusanga tiyatinze arabyara. Imana yakoze ibyo byose ishimwe cyane, kandi n'abana bacu n'abana dukunda n'abana tuzadutuma aho tubabwiye hose bakagenda. Imana yabaduhaye ihabwa icyubahiro cyane. Amen. haleluya cyane, haleluya. Tuzamura ibiganza byacu kubw'icyubahiro cy'Imana, tuzamura ibiganza. Bana sifu. Imana ihabwe icyubahiro. Imana igize neza, ikomeze inezeza imitima yacu twese. Umunezero w'Imana ugutahe mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana igusure, Imana igusange. Ibyo waba urimo byose Imana ikubera igisubizo. Reka twumva bashima Imana barasa ku ntego. Witwa Museveni asabye gushima Imana. Haraza gukurikira Mwamikazi yasabye gushima Imana. Ndaza kubabwira abandi bakurikira. Kaze, Imana ibaha umugisha, turasa ku ntego. Amen. Katwumve Pasteur Rujogoti araza kudusomera Yohana w'ubutumwa igice ni cya 19, arasoma umurongo wa 10 arangiriza ku murongo wa 11. Karibu Pasteur guse.
yohana w'ubutumwa igice cya 19 murongo ni uwa 10 kugeza ku wa 11. Muheze mikrofone kabisa abadiyakoni kugira ngo asome. Yohana 19 kugeza ku murongo wa 10 tugeze ku 11. Pilato aramubaza ati uranyihorera tuzi yuko mfite ububasha bwo kukurekura kandi ko mfite ububasha bwo kukubamba. Yesu aramusubiza ati ntiwagira ububasha bwo kugira icyo untwara utabihawe bivuye mu ijuru, nicyo gituma ukingabije akurusha icyaha. Amen. Amen. Rekera ngaho. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Urashima Imana bwo kuba muri aya materaniro. Imana ishimwe cyane. Ishimwe rigira kabiri turashima Imana ko Imana yaraturinze twese abagize Karumeli, nubwo ari bamwe bagiye bahura n'ibibazo byago kubura babo, ariko kandi turashima Imana kuba Imana yarabakomeje kandi itorero ry'Imana rikaba rimeze gutya. Imana yabikoze ihimbazwe cyane. Noneho baramije ntekereza indimbi ivuga Bwana sifiwe. Yobu yaravuze ngo wa Mana we nakumvishije amatwi yanje ngo none ngize gute ndakwiboneye. Imana ishimwe cyane. Nayitekereje ndumva ndandezerewe cyane. Imana ishimwe kuko kino cyumweru Bwana sifiwe. Imana yarandokoye biteye ubwoba bavandire. Nari ngiye gufungwa kandi byari bigeze kure cyane. Bwana sifiwe. Imana ishimwe. Baramfasha ara ku mugozi wo mu Ruyigi baravuga ngo duza karanga muntu naje ngira gutya ati rambura gutya none basanga ari kajya kuburefisha ngo we ngurakomeye mu mutwe tindakomeye. Imana ishimwe cyane. Ariko kandi nza gutekereza n'irujambo ndavuga ngo nubwo Pilato Bwana sifiwe yari yateje Yesu ubwoba cyane, ariko Yesu aramubwira ati tabubasha umfiteho. Imana ishimwe cyane. Turashima kuko Imana ari umugenga w'ibihe kigenda itugirira neza. Muzamura amaboko duheze Imana icubahiro turangiza twicare. Nukuri kubw'icyo kintu nanje nzotanga Samiri. Muzamura amaboko duheze Imana icubahiro. Abantu bose muzamura amaboko. Nawe ari kindi Imana yakurengeje nubwo nawe wozamura amaboko duheze Imana icubahiro. Zamure turi mu mugiga ama accident menshi. Zamure. Imana ishimwe yabikoze. Abantu bakomeze ko twabivuze mwamikazi atambuke ashima Imana, hanyuma haraza gukurikira famiye Mbabazi basabye nabo gushima Imana. Nibarangiza turaza kumva nanone famiye Richard nabo baraza gushima Imana. Turasa ku ntego. Imana bahezagire. Yesu ashimwe. Mbere ya byose mwanze munsomere muri Zaburi 105 gutangirira aho ngaho. Zaburi 105. Nimushime Uwiteka, mwambaze izina rye, mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga. Amen. Yesu ashimwe. Dushima Imana ko yatuzukije abangana gutya. Imana ikaba tuboneye akajya mu mwanya tukaba twaje guterana Imana nishimwe. Ko ari ababyifuje batabibonye ariko twe twabibonye. Imana nishimwe. Hama dushima Imana yaturinze
ikaturindira mwaka wose utambutse. Imana yabanye natwe, ibibazo ntibyabuze, ariko Imana yabanye natwe, twebwe tukaba tukiriho. Turavuze ngo Imana nishimwe. Dushimiye Imana kuba yaraduhaye umwana. Biragoye gutwara undi muntu mu nda amezi 9, ariko Imana ikamurindira mu nda, nawe ikakurindira umusozi. Imana nishimwe. Ibibazo ntibizabibura, hari abababuze, twebwe ntacyo twatanze, ariko n'ubushake bw'Imana, Imana izobaheza abandi. Dushimiye Imana yaduhaye umwana mwiza w'umuhungu. Nyine biba bigoye, twebwe tuba turi twenyine, ariko nshimiye umubyeyi wanje mama wari yambaye hafi igihe nibarutse, yaraje aransanga. Imana impuheze umugisha. Namaze kubyara ndagwara, subira mu bitaro. Gusubiranayo umwana w'iyinga rimwe atagwaye biba bigoye, ariko Imana irandinda irankiza. Byari bigoye, sinari ko mbasha gukandagira, ariko Imana irankiza, kaba mbaye ngenda n'amaguru yanje. Imana nishimwe. Nanje kubw'amashimwe nzotanga 200,000.